Kengsang aso mate Miyapo along kesung kephodun Karbi Nimsopi aphan Karbi Lo Charli Asong Inglongpho KSA atum pen kepajokdun. Ingdeng 37 Karbi So-arlo Asong mahang kethek arni ketalon pon. Karbi Hemphu Adorbar, Karbi Kurusar Chingrum Amei lapen Risinsa Asong atum kethirthip methang asai hem kachikimji adim along an kachihumri dam. Longri birta pen neli Jit Kramsa, non birta angton pen langpon-ik sinang. Pini Silchar along kedo inut Kengsang aso mate Miyapo abang wrong number pen inut Karbi Nimsopi arta kechum hek pen chi penang an aningkan pen sitame alanglitum chingki ponlo. Lapu anat labangso Miyapo abang sitame Karbi Nimsopi arta kechum hek aphan ning dok chikrong pensi lamthu lamdok pen sitame chingki pon bomlo. Lapen lapu anat Karbi Nimsopi abang sitame labangso Miyapo abang ahokpet aning kedok bon pu chitin koksi alangli sitame chingkidun bomlo. Lapen kedamtang Vosik niphai 7 arni abangke labangso Miyapo along labangso arta kechum hek Nimsopi abang sitame chokatdun juilo. Labangso arta kechum hek Nimsopi sitame labangso Miyapo along chokatdun jui pen aphi hithi area aphi ke hadak kedodun penang kesung dokoklo. Alangli mobile pen sitame kithi pon lap asonsi doponlo. Lasi alangli joijoi pen labangso mobile che-endunsi apai aphan mate adon rap atum aphan nangchingthum vek tha pai, neli dak kesung dopiklo, neli dak dodun thekthelo pusi amekkri buphu pen apai aphan puthot phone chokol pensi choningri pon thulo. Arta kechum hek Karbi Nimsopi pi sarbura atum pen sitame alanglitum sopi aphan kachinghon kedokok ajok pensi tongsekot pen KSA Diphu Regional Committee atum aphan nangrap vek tha, neli sopi atum aphan ingthum dam vek tha pusi choningri pedo ponlo. Labangso kachoningri pon ateng pensi kedamtang Vosik niphai 24 arni KSA Diphu Regional Committee akonchun abang Chorot Sing Bey, Sarkiri Ingti, Langsoliet KSA Branch amaiphu Mohon Terang lapen Borlangpher KSA Branch akonchun abang Mongol Sing Terang a-team atum pen sitame Silchar Sonali Police Station along an pale damsi bangso Karbi Nimsopi aphan ingthum damsi puthot alangli hem an puthot van thudetlo. Jini pensi alang bang ahem atum aphan birta nangchipilo, birta nangchipi pen, pen ahem atum sitame tongsekot pen nelitum Karbi Lo Charli Asong Diphu Regional Committee along lamthe nangpale pensi nelitum patumi adap baji 3 apor along pen nelitum bar pen nelitum asopi aphan bang nelitum chevan longlo. Lasi halaso along nelitum aphan kaike mat ning nangpathe dungklong nelitum Karbi Lo Charli Asong along tiripi amei along maiphu Thansing Timung lapen Barnabas Killing alanglitum nangcherapdun pen ajok lapen hadak Silchar along kedo AMSU atum tame nelitum aphan nangcherapdun pen ajok lapen hadak Silchar along SP pen danglok, OC pen danglok, la police do-an sitame alangtum nangcherap cheto pensi nelitum labang lahai bangso aphan nelitum pini arni dak hem an chevan longlo. Lapen dak Diphu SP pen danglok, OC pen kadokave alangtum nangcherapdun cheto pensi nelitum pini lahai bangso aphan chevan longlo. Lasi Karbi Nimsopi kedo-an sitame Kengsang aso atum pen kachingki kedetji mate kachingki pen kachepehelo ponji aphan sitame Karbi Lo Charli Asong atum pen puthot choningri pon thu. Neli pudamji abangke itum Karbipi ebongmar atum abang je kevangjilang lason abangke klemri noi lapen klem nangne. Athe itum ili inglongso atum akhei pen ke Kengsang aso atum pen ke thangnat kachingbar ave. Athema ili inglongso atum aphan ke Kengsang aso atum ke kaike mas tame nangkeber thipji, nangkechrek aphansi alanglitum kaike mata kebor-i do puta puthot KSA atum pen pachini pon thu. A-Karbi pen Kengsang aso atum kacheton, kachingbar dam ave. Pi apot ma pulote itum aphan kaike mati nangber thipji ang atum pina. Lasi bang aso pen ke itum ko-an ma kachephailu, la-ansi itum a-society along kemeji. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen Diphu Regional Committee pen tumi lithot lithot abangke lalo je kevangji Karbi Nimsopi atum pen Kengsang aso atum alampi penang an dotanglo. Lapuson alampi along sitame Karbi Lo Charli Asong atum penang an kecherap chechodunlo. Voiphit sitame Karbi Lo Charli Asong atum pen sitame batai ko-ansi nelitum nangrapdun thekpo. Lasi Karbi Lo Charli Asong atum pen sitame labangso aputhak ke Karbi Nimsopi atum aphan Kengsang aso atum pen kachingki abang kepang-arji akenangsot do puta alanglitum pen puthot choningri pon thu. Klemri noi lapen klem nangnelo bangsi ako nelitum Asong pen sitame nelitum ansi nelitum nangcherapdun detpo apong apong ke. Lasi neli lamthe lang. Angcheng phere cholo bode. Lasi lalo ahok lo pu nelitum secretary sir pusitame nelitum asong atum ta ko-ansi kacherapdun undetpo, ingjir atum aphanta ko-ansi kachelangdun undetpo. Lasi pini labangso a-press meet kedo nangkok ke lalo, kadokave angkangpi Karbi Anglong arat along kedo ingjir atum aphan sitame isi kepachini alamthe ke lapu henlo. Athe non pu ingjir pusitame alangli ko-an ne kesung hadak kepo ajoksi nelitum Karbi Lo Charli Asong aphan pu a-guardian api apo atum nangpachinilo. Lapen nelitum thangnat mathathepin pen nelitum sitame aphang aphi alam thang chemathathepin nelitum sitame dun pen nelitum haladak kesung keboi ko-an lone kepho alam abangke lasonlo. Pu ingjir abang 16 of June laso achiklo masi alangli abangke apinso abang alangphan chongthui chobai pen pon-ikdetlo. Lapen 18 arni abangke, 18 of June abangke alangli pei aphan birta nangchipi pen nangingthum opai, ne dak sungpiklo, ne chokchedetlo pu pen alangli sitame phone nangchibirta pen puthot nelitum aphan 23rd of June nelitum Karbi Lo Charli Asong Diphu Regional Committee aphan birta nangpalesi nelitum dun pen haladak ajo porphai kep apor nelitum Silchar palelo. Lapen alangli kephovek asopi kedo adim aklong ta nelitum chinine. Hadak nelitum kosonsi kiri dampo ma, konat tong kedo ma, thangnat abirta long-ik-e. Sitame nelitum ingjir aphan cherapdun nangji pu pen nelitum dode sangse kiri kakuruk dam haladak nelitum penang an chepaduk pen ta nelitum ta un-edetlo. Athe haladak Silchar pu adim along abangke bang akhei atumsi, kengsangso atumsi ke-ong-o adim penang apor nelitum sitame un-edetlo. Aphi puthot nelitum ladak kachinghon Karbi Lo Charli Asong along tiripi along keklem Sar Thangsing Timung alangliphan chorore un-e, lapen alangli Sar Barnabas Killing alanglitum akerap pen ajok alanglitum ladak Diphu pen Additional SP pen danglok, SP pen danglok, dak OC atum pen chingki chethansi haladak kedo Silchar along SP pen chenglok OC atum aphan birta nangpaledunsi alanglitum akerap pen lapen haladak All Assam Manipuri Student Association alanglitum ta nangcherapdun pensi alangliphan kiri kakuruk asai denglo haladak a-police atum. Lasi haladak kiri dam ahut alangliphan abang longdam-iklo sitame amum chai mate kengsang aso abangke kat-ikjuilo haladak. Lasi nelitum penang an kesung abangke lalo, haladak pen alangliphan long-et pen aphi nelitum sitame avarsai abangke ave-ikdetlo. Athe alangliphan abangke lasonlo, alangphan examine kori nangji lapen medical en nangji, report en nangji, lapen alangliphan court along anta keponji aphan sitame alanglitum abangke haladak kedo a-police atum abang pu-iklo. Sitame nelitum ta heloving pen kevang apot nelitum sitame ingjir aphan ke nelitum ta cheponvekji pu labangso kematha pen nelitum puthot ladak Karbi Lo Charli Asong along a-president sar aphan birta nangchepale thulo, lapen Sar Barnabas Killing aphan birta nangchepale pen puthot alanglitum haladak SP atum aphan phone call pen punat Silchar SP lapen ladak Diphu along SP atum natnat phone pachingki amatsi pu ingjir aphan abangke tuve ajo nelitum aphan porphai 12 ra chitim apor nelitum aphan pu ingjir aphan abang nanglodun-iklo. Lasi penang an akesung nelitum hadak phonanglo, chetongnanglo, nelitum dak kedam kevang pen chenglok, hadak kecho kejun athe Silchar pu adim along kethebok hera adim kalidet. Lasi choningrilo Karbi Anglong along kedo kadokave api apo atum sitame asopi atum aphan kachelangdun pameji aphan, athe kengsang aso atum pen kachepajok nangji abangke ilitum kenangsot. Athe non Karbi Anglong along sitame kadokave sitame chinilo, ilitum aphan kengsang aso atum beha bepar pen chenglok, keklem kedam pen chenglok, penang an akesung ilitum dolo, kengsang aso atumsi ladak sakuri pen chenglok kaprek kaprek avarsai along an sitame bang aso atumsi ilitum aphan keber thip asonsi dolo. Lasi esomar atum, ingjir atum aphan sitame isi kepachini ke lalo, nanglitum sitame lahai pen bang kechongthui pen, mane ke tangka maha nangkebai pen, mane ke lapu nangpajui ponpo pu lason pen nanglitum sitame lahai along kachepongraidunji mate emethang akhei aphan nanglitum kachinghon pen emethang akhei hiyansi che-en chedo pen jongsi ladak emethang adim along jongsi beha bepar pen chenglok ason ason avarsai itum dak choklemlo pulote halabangsi meparpiji pusi neli ahin pen sitame kadokave Karbi Anglong arat along kedo ingjir marli atum aphan sitame choningri thu lethotlo. Lapuson non ingjir kepho ason ke nanglitum ta pho-ik-edet nangji, mo ephrang abang ke ilitum ladak Karbi Anglong along sitame mephun me-et pen emethang akhei hi angbongsi che-en chedo nangji pusi neli labangso amei pen pachinilo, kardom. Labangso kengsang madi mi apo along kesung kephodunvek Karbi nimsopi pen sitame kechokchedet aphuthak sitame chokubir ponlo. Lapen mo non aphi ke lapuson choklemklelo puta puthot pachini ponthu. Lapen Karbi nimsopi do-an sitame kengsang aso along kachingkidundedetji mate kengsang aso atum pen kachingki pen kechepehelo kenangsot mate kengsang aso atum ke lamthu lamdok pensi nangkebai ponchot. Voiphit sitame mo non aphi ke alanglitum penang an nangchinek nangkehelo do puta alangli pen labangso pherangke athengno ningje pon. Lasi do-an kadokave Karbi Anglong arat animso non kedolang atum an tame neli son kepho ason ke pho nangnelo. Apotsi ilitum Karbi akhei amsi ilitum chinghon nangji, Karbi amsi ilitum chingki nangji. Apot neli chokchepiklo apot tame kadokave aphan tame angjir non kedolang Karbi pimar atum do-an tame neli son kepho ason ke kadokave kaphopedetji, kachingki bang akhei pen kacheriji aphansi chiningrilo. Bong nangliphan lason chor nangkepondet abang ke, mane nangli kaike bi kachobocheji aphansi nangponlo mate lapuson pine sakori kam keklem amen pen tong lason nangponlo nangliphan? Kaike bi bocheji aphan. Kabocheji aphan tong asi nangli vangdunlo. Ke nangli kopi apotsi la nini nithom athip pen nang abang ke mane hem pen nangthom kopi apotsi nangli kopi akesung ho dak chetong? Hadak kedo ke sungpik an neliphan hedi, kecho kejun lapen phone sitame nangpa-en longle, lapen ne documents ahormu ta methang chibi longle. Living style ta chemena la lahai kesung pusi nangli ako nangthom thom lapuson. Oh, lasi neliphan nelipo aphansi ining chethelo. Mane kechokche an abang kechokche tetanglo, tame non kevang aphrang abang ke neliphan chingtung char-i si nangthom-oi pusi neli si khobor pilo. Ante nangli labangso apor along dunde ko nangtum ta chini abang ke ko-an bang apor do? Oh, ningkan hini. Oh. Te laso parok ante kopi kosonsi nangtum chetong longlo, chinilo, ante laso parok ante. Oh, lake wrong number pen. Alang. Phone pen di. Oh. Phone pen lake. Phone pen. Phone pen si chingki. Te laso parok kopi nangchak nangpon pin phone pen. Nanghonpo, thangthe matha nangne, mane non malom ke ajat akhei hiyan ta che-en jailo kachinghon si kena. Somo si nangkebai lo nangliphan. Oh, kalang. Tame hadak nangliphan nangpondet abang kaprek. Ne nangchinek ke lason kaholo lasonsi nangliphan nangpilo hedi. Oh, kalang. Te tangte nangli non la Karbi pimar atum aphan non dak kedobom Karbi Anglong along kedobom atum aphan nangli ahin non kopi kachini aphan nangli hang. Oh, ning hang. Mane non Karbipi atum dopiklang tema. Lasi abangphutin tame ne son akesung abang ke phuphi dedangpo abang kadok non kevangji an tame methang akhei an hedi, ning kachingsam pen, ning kachethe pen si chingki nangpo. Lasi Karbi bang akhei abang ke chingki kedet nangpo. Vosik niphai 25 arni lakha phli Phongbrik KARSA Branch Committee atum pen chepatirpi ponsi Phongbrik Higher Secondary School pathu aklam along Karbi So-arlo Amei mahang kethek arni talon pon. Labangso asong labang kedamtang 1986 aningkan pensi song mahang pathek ponlo. Lapen labangso asong aningkan vang sami nangtalon pon vangbomsi penang an abangke ingdeng 37 an kechoklo. Lapen labangso asong abangke Phreksem ahavar along sami Branch Committee sami seng ponlo. Adap apor malom pen Karbi So-arlo asong alama ingthur ponsi sai sami pangcheng pon. KARSA ameipi Bina Terangpi pen kachepahemphu pon amei along KAAC a Chairman Raju Tisso, Kanchasekema ameiphu Ajit Timung, Karbi Adorbar Mondol Sing Bey, Karbi Riso Adorbar Bimol Kro, lapen Karbi Lammet Amei Asong pen Rasinja Asong, Karbi Riso Adorbar Thong Nokbe College a Vice Principal, Karbi Youth Employed, lapen Rong Asar SGB atum chetongdun. Pini labangso amei along Karbi pindeng sumpot sami chepavir nangne lapen Hemprek kehang along sami cherap chetudun bom nangji pusi laso amei along than chimum pon. Lapen kedamtang HS asar lang ke-ingdun atum aphan sami pini Karbi poho man pen kedo pensi arju ponsi labangso amei mesen pen pachun pon. Karbi aron barim chorkli chophejo nimrokom kerime pen pangcho ponji aphan pura Karbi Hemphu Adorbar, Karbi Kurusar Chingrum Amei lapen Rasinja pu asong sitame amahang pathek ponlo. Methang asai hem mate Karbi aron barim chorkli chophe ase do-an lapen Karbi atum thireng vangreng arlun atomo kacharhi kachethan pon kachimum ponji adim kaduri pen ajoksi kesung dopon koklo. Bonta abarim MP Horen Sing Bey pen chingki chethan ponsi Diphu Recreation Park adung herlong kedo Hemphu Ashram alongle along pek ponlo. Lasi laso alongle kepek pon adim along an pini Vosik niphai ingkoi ra pho arni adim aklong an pali damsi JCB pen longri kehut sitame pangcheng pon thitlo. So adim along Karbi Hemphu Adorbar, Karbi Kurusar Chingrum Amei lapen Rasinja asong atum asai hem chikim ponpo. Laso adim along se karkli ahut akenangsot athengpi alo lapen kaprek kaprek arong sitame ipon arche ponpo. Lapen laso adim along sitame non amat ke ason kaprek kaprek se karkli ponji aphan sitame varsai long ponpo. La-anchot kalisi Karbi aron barim thireng vangreng alun kacharhi atum pen sitame kacharli dunji ninghang le potangte ladak varsai pi ponpo pusi alanglitum pen pachini pon. Bar lapen Rasinja asong nelitum songthom mate nelitum maithom chingrum pensi Hemphu Ashram pu adim along nelitum dimklong nangchelanglo. Manpeng kedo abarim MP Biren Sing Engti akehai si nelitum aphan chingki chethan chingvai pen nelitum karkli kaphejo mate nim barim aron barim aron kachethan kachimum nangji adim pu arsikjit adim nelitum avedet, laso aputhak pusi nelitum aphong aphong kachiningri kachingki kachingvai pen nelitum longle phelang chohanglo. Alanglitum abangke Hemphu Ashram pu amen pen alanglitum chiri pharo isi allotment kelong do. Halaso along pen nelitum aphan chiri ingkoi nelitum aphan nangpiponlo. Lasi nelitum choro parpiklo akehai Biren Sing Engti MP akehai aphan, nelitum aphan la karkli kaphejo aron barim adhorom mate Karbi akhei barim adhorom ta pereng nang pu aphan nangkanghon pen nelitum aphan longle nangpek pon pon nelitum chorolo lapen nelitum songthom dihin amo mate tangka poisa chirungsi pini nelitum JCB chepatonglo lapen ladak chiklo ejon sangse pin pen nelitum sai amo klem ponpo. Kedo kethak athai pen chenglok methang methang songthom ahemtun mate songthom a-office nelitum chikim cherang ponpo lapen ladak neli kedamtang ningkan pho aphrang pen ta keso langbom lapen ladak si non abangke keso ta lang ponbompo lapen bap amung se karkli Karbi Anglong la Diphu angkang chot kalilo, la tebok terai angkang anke se karkli ason amung dordedet mate kenangsot ason amung ave pusta dak nanghumri melo, nelitum arche pipo lapen se amen nangcharli do pusitame dak nangcharli melo lapen keso ke-un-e sitame thek-an ason abang si ta chak unpo pusi nelitum chingvailo lapen nelitum songthom abangke dak nelitum thek-an chari chalom ponpo pusi nelitum pini abangke dimklong nangchelanglo lapen sai amo ta pini pen kechenglo. Kopi asong aphan nangli longle nangpek ke? Nelitum Hemphu Mukrang Adorbar lapen Karbi Kurusar Chingrum Amei lapen Rasinja asong athema la songthom ta kenangsot saidelo, aningkan dopikpik saidelo. Rasinja asong kedo kenangsot abang ta lalo. Hako pen ta Karbi akhei ke pine thireng vangreng ajutang di, la kenangsot, lasi Karbi atum ta charhi charje abang kenangsot pusi dak ke kenangsotlo lapen ladak kopi apotsi la amset nelitum alongle kenangkok ma. Mane huni kanti pu do Karbi akhei along hedi, honghap, hongru, heme jangre selok tekok kekang ketui lapen ason ason aker pu ahormu kapaklangkledetji aphansi nelitum abangke ladak dimklong nangcherai dak se melangno ase suri sira pharo isi sirkep asi amen ladak nangkarkli me aphan. Laso aphan nelitum dak dimklong thiklo. Lo nelitum. Birta abangke la-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.